Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas Banjarmasin menyerahkan bantuan paket sembako kepada 105 warga kaum duhafa wan lansia di Kecamatan Banjarmasin Selatan di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan. Pemerintah Kota Banjarmasin bekerja sama dengan Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas Banjarmasin menyerahkan bantuan sembako kepada 105 warga kaum duafa wan lansia di Kecamatan Banjarmasin Selatan, baisukan Rabu 13 Mei 2020. Paket sembako diserahkan secara simbolis oleh Wali Kota Banjarmasin, Ketua Baznas Banjarmasin wan Camat Banjarmasin Selatan di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan. Bantuan ini diserahkan oleh Ketua Badan Amil Zakat Nasional Kota Banjarmasin dalam membantu dapur umum se-Kota Banjarmasin yang jumlahnya sebesar 10 juta rupiah. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, memberikan apresiasi pada Baznas Banjarmasin nang telah turut berpartisipasi dalam meringankan beban warga Banjarmasin di tengah pandemi virus corona. Politisi PKS ini pun menegaskan bila Baznas kada hanya menyerahkan paket sembako, namun jua menyalurkan bantuan tunai sebesar 10 juta rupiah untuk dapur umum nang telah dibuka di lima kecamatan di Banjarmasin. Dari dapur umum tersebut, ujar Ibnu Sina, akan membagikan nasi bungkus kepada warga nang melintas di kawasan posko dapur umum tersebut. Hari ini kita menyerahkan paket logistik keluarga dari Baznas Kota Banjarmasin dalam rangka meringankan beban warga Kota Banjarmasin, khususnya untuk guru-guru penyuluh agama, dan sepenuhnya ini program dari Baznas untuk mendukung juga program pemerintah kota dalam menangani COVID-19 di Kota Banjarmasin. Jadi kami terima kasih, sekaligus juga tadi ada penyerahan bantuan juga untuk dapur umum di lima kecamatan yang dikelola oleh Kemitraan Kolaborasi Kota. Ini adalah sebuah program untuk menghimpun potensi-potensi kebaikan yang ada di Kota Banjarmasin dengan membuat dapur umum yang akan dilaksanakan dan dibagikan nanti makanannya kepada warga sekitar. Ketua Pelaksana, Nur Tajidi, memadahakan paket sembako ini akan disalurkan ke lima kecamatan di Banjarmasin. Pada tahap pertama ini disalurkan sebanyak 105 paket untuk kaum duafa wan lansia. Menurut Nur Tajidi, selain menyerahkan paket sembako, Baznas jua telah menyalurkan bantuan tunai kepada kaum duafa di lima kecamatan di Banjarmasin. Untuk masing-masing kecamatan dijatahi 150 orang. Kemudian pembagian hand sanitizer wan masker kepada petugas amil zakat di seluruh masjid di Banjarmasin. Ini kami hari ini penyerahan secara simbolis logistik keluarga dalam bentuk paket dari Baznas Kota, di mana keseluruhannya itu se-Kota Banjarmasin itu ada 105. 105. Jadi hari ini yang pertama di Kecamatan Banjarbaru Selatan secara simbolis diserahkan oleh Pak Wali Kota. Nanti penjadwalan berikutnya kami atur melalui Baznas di kecamatan lainnya. Sebelum ini juga Baznas Kota telah menyerahkan bantuan tunai langsung, ya, dalam bentuk uang kepada duafa yang ada di Kota Banjarmasin. Masing-masing kecamatan 150 duafa.